السلام عليكم. واحد السيده كانت طلبات مني الدرس ديال لو جروب نومينال سوجي في الخاص. انا غادي نديرو باش تستافد هي ويستافد الجميع بما انني مازال ما درتش هذا الدرس. لو جروب نومينال سوجي، باش نعرفوا القاعده الاولى، لو جروب نومينال سوجي سي لو جروب نومينال سوجي كي في لاكسيون دو فيرب. دابور il fait l'action، حنا غادي نشرحوا l'action du verbe. D'accord? Il fait le groupe nominal sujet, il fait l'action du verbe. هذه حنا غادي نشرحوا هذه الجمله هذه حنا غنشرحوها اون ديتاي. كيف ما كتعرفوا que la phrase il se compose de quoi? Il se compose du sujet, le verbe ou le complément. D'accord? Le sujet c'est lui ou celle qui fait l'action du verbe. D'accord? عندنا لو فيرب اللي هو الفعل، وعندنا من بعد لو كومبليمون. يقدر يكون كومبليمون دوبجي ديريكت، يقدر يكون كومبليمون دوبجي انديريكت، يقدر يكون ان كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو دو طون اكسيتيرا. المهم حنا ليسونسيال عندنا هو لو جروب. هنا ملي كنقول لو جروب cela veut dire qu'il y a plusieurs ou bien que le sujet il est formé de plusieurs éléments. D'accord? Il se peut que le sujet est formé de plusieurs éléments. On va voir les éléments. La première chose, le groupe nominal sujet fait l'action du verbe. Le groupe nominal sujet, il peut être, ممكن يكون un nom propre. Un nom, ركزوا معايا، un nom اسم، un nom propre. كنت درت واحد الدرس le nom propre et le nom commun. Il peut être, le groupe nominal sujet, il peut être un nom propre. D'accord? بحال le nom propre. نعطيو مثال. Fatima مثلا prépare le thé, par exemple. Fatima prépare le thé. هنايا فينا هو le sujet. باش نعرف واحد القضيه بعدا، une petite remarque. Le sujet il est souvent يعني la plupart des cas il est placé avant le verbe، كيكون قبل le verbe. ولكن كاين d'autres cas اللي كيكون فيهم le sujet placé après le verbe. داكور؟ دابا حنا نمشيو غير للسهله باش ما يتشتش لكم الانتباه ديالكم، باش تكونسونطراو معايا مزيان. عندي هنايا فاطمه prépare le thé. Le verbe هو prépare، le verbe préparer. Le sujet ou Fatima. Le sujet il est placé avant le verbe. Fatima c'est un nom propre. Fatima c'est un nom propre. D'accord? Maintenant Fatima, Leila, Rachid, Karim, Saïd, ce sont des noms propres. D'accord? Il a le sujet peut être un nom propre. Maintenant ism, shismiya, smiya. D'accord? Fatima. C'est un groupe nominal sujet. C'est le sujet. D'accord? ممكن يكون un nom propre. Deuxièmement, le sujet يكون par exemple un pronom personnel. Le sujet ممكن يكون ou bien le groupe nominal sujet il peut être un pronom personnel. مثلا فاطمه هذه ممكن نحيدوا فاطمه نديروا بلاصتها elle prépare le thé. D'accord? Il y a le verbe doit préparer. Finalement le groupe nominal sujet ou bien finalement le sujet هو elle. هنا c'est un pronom personnel. في الاول كان عندي un nom propre، في المره الثانيه هذا le nom propre حولته un pronom personnel. Les pronoms personnels moi je, tu, il, elle, nous, vous, il. D'accord? اذا finalement le sujet هو elle. هذا c'est un nom propre. Le groupe nominal sujet peut être soit un nom propre ou bien un pronom personnel. نشوفوا الحاله الثالثه. Le groupe nominal sujet يقدر يكون un déterminant d'accord, plus un nom. Un déterminant plus un nom. شنو هي un déterminant plus un nom? Par exemple, le déterminant qui est le déterminant défini ou indéfini الى اخره. حنا غناخذوا غير مثلا un déterminant défini. Par exemple, un déterminant défini, par exemple, un article défini, le garçon joue à la guitare.
d'accord. عندي هنايا un déterminant plus un nom. فين هو le verbe? Alors le verbe هو joue, c'est le verbe jouer. Alors automatiquement le sujet il est placé avant le verbe. راه كنقول لكم راه في la plupart des cas كيكون placé avant le verbe. ولكن راه كاين بعض الحالات يقدر يكون le sujet après le verbe. D'accord. حنا دابا نشوفوا غير avant le verbe باش تجينا ساهله. Alors هنايا le sujet يقدر يكون عندنا un déterminant. فين هو le déterminant? هو le c'est un article défini ou bien un déterminant défini. وعندي un nom اللي هو garçon. Garçon هذا c'est un nom. D'accord. إذا هنايا le garçon. إذا فين هو le groupe nominal sujet? Le groupe nominal sujet هو le garçon. هذا راه كامل le groupe nominal sujet. Le déterminant plus le nom. D'accord. Alors كنتمنى أن الشرح واضح. نشوفوا quatrième cas. يقدر يكون عندنا مثلا le sujet هو déterminant, un déterminant, d'accord, plus par exemple un adjectif, plus un nom. ركزوا معايا مزيان. في الحاله الاولى قلنا يقدر يكون لو جروب نومينال سوجي ان نون بروبر، يقدر يكون ان برونون بيرسونيل، يقدر يكون ان ديتيرمينون بلس نون، مثلا لو غارسون ولا في الى اخره. يقدر يكون عندنا ان ديتيرمينون بلس ادجيكتيف، داكوغ، بلس نون. حنا ناخذ غير هذا لو غارسون. اذا ناخذ لو ديتيرمينون هو لو، نخليو لو نون غارسون، نخليو لا ميم فراز joue à la guitare. alors سمحوا لي على الكتابه، كنصور بيد وكنخدم بيد، داكوغ. alors حنا هنا ها هو عندنا لو سوجي، لو جروب نومينال سوجي. قلنا هنا يقدر يكون ان ديتيرمينون بلس ادجيكتيف بلس نون، داكوغ. ديتيرمينون بلس ادجيكتيف بلس نون. عندنا هنا لو ديتيرمينون هو لو، لادجيكتيف هي مازال كنقلبوا عليها. عندنا لو نون هو غارسون. الوغ حنا هنا بغينا نديرو لادجيكتيف. الوغ شنو لادجيكتيف اللي غنديرو؟ نكتبوا مثلا لو بوتي غارسون، ولا لو غران غارسون، ولا لو جونتي غارسون، داكوغ. اذا ها ولات عندي دابا ولا عندي ان ديتيرمينون بلس ادجيكتيف بلس نون. اذا لو جروب نومينال سوجي se compose de 3 éléments. شنو هما هاد لي éléments؟ هو لو ديتيرمينون اللي هي لو، نديرو هنا لا بوتيت في، داكوغ. لو عندي لادجيكتيف اللي هو بوتي، وعندي غارسون اللي هو نون، داكوغ. نشوفوا الحاله الخامسه. الوغ الحاله الخامسه يقدر يكون عندي مثلا لو جروب نومينال سوجي كيتكون مثلا من لو ديتيرمينون. نديرو مثلا لو ديتيرمينون plus le nom plus l'adjectif. تقول لي راه عاد درناها قبيله. لا، قبيله شنو درنا؟ قبيله درنا لو ديتيرمينون بلس لادجيكتيف بلس لو نون. دابا درنا هنا واحد التغيير، ولا عندي لو ديتيرمينون بلس لو نون بلس لادجيكتيف. نعطيو مثلا ان ديتيرمينون، نقول مثلا لو، نعطيو لو نون نقول مثلا لو بوكسور، le boxeur. نعطيو l'adjectif marocain، d'accord. نقول مثلا monte sur l'estrade، monte sur l'estrade، d'accord. alors حنا نخليو لو فيرب، ها هو لو فيرب، لو فيرب هو مونتي. او صالح، سمحوا لي الدري ركب راسني شويه. alors قلنا هنايا لو بوكسور ماروكان مونت sur l'estrade. alors هنايا عندي le déterminant هو le، d'accord. عندي هنايا le nom هو boxeur، وعندي l'adjectif marocain. le verbe ها هو le verbe monter، d'accord. le boxeur marocain. alors هادي كامله راه c'est un groupe nominal sujet. alors de quoi se compose le groupe nominal sujet؟ عندي le déterminant، le nom اللي هو boxeur، ou l'adjectif اللي هي marocain، داكوغ. alors كنتمنى ان الشرح واضح. نعاودو نديرو une petite révision. alors قلنا le groupe nominal sujet
c'est le groupe nominal sujet qui fait l'action. Alors, le groupe nominal sujet peut être soit un nom propre, مثلا Fatima, Rachida, ila akhirih, soit un pronom personnel, soit un déterminant plus le nom, مثلا le garçon, le groupe nominal sujet le plus garçon, le déterminant plus le nom, soit un déterminant plus adjectif plus nom, le petit garçon, c'est un groupe nominal sujet. Groupe nominal sujet. ممكن يكون عندنا كذلك un déterminant plus un nom plus adjectif مثلا le boxeur marocain. alors كنتمنى ان الشرح واضح. alors باش نعرفوا le sujet bien pour connaître le sujet on peut poser la question ممكن نطرحوا السؤال مثلا qu'est-ce qui alors qu'est-ce qui monte sur l'estrade? C'est le boxeur marocain. D'accord? Je peux poser la question par qu'est-ce qui. Alors, quand je m'en ai un الشرح واضح كان معكم مراد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.